Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 15 Mars. Nou demar avek bann gran tit. 27 nouvo ka pozitif COVID-19 in ganny rekorde depi dernyen mizazour. Minister Lasante pe entansifye kontrol e mezir prevansyon kot lakour bann dimoun aze North East Point, apre ki senk travayer lasante laba in teste pozitif. Larantre lekol sa voyaz pa parey labitid, bann etidyan primer, segonder in ganny divize an group kot i annan zour kot zot pour lekol e zour kot zot pour reste dan lakour. Minis pour Ledikasyon i dir i satisfe avek lafason ki trwa lekol ki in vizite ozordi in zer bann nouvo mezir pour reouvertir lekol. Lasanble Nasyonal i aprouv bidze pour Minister Zafer Etranzer e Tourizm, osi byen ki pour Biro Oditer Zeneral. Nou al lo bann detay aprezan. 27 nouvo ka pozitif COVID-19 in ganny rekorde par Minister Lasante depi dernyen mizazour. Sa i fer en total 3342 ka ki'n ganny rekorde dan pei depi komansman sa pandemi. Ziska prezan, i annan 423 ka pozitif dan pei e 2903 pasyan in rekipere. 35 pasyan in ganny desarze dan bann sant izolasyon. Minister Lasante pe entansifye kontrol e bann mezir prevansyon kont lenfeksyon viris COVID-19 kot lakour bann dimoun aze North East Point. Sa i apre ki senk travayer lasante kot sa lakour in teste pozitif pour viris COVID. Bann rezidan e lezot travayer kot sa lakour pe an se moman ganny teste e ganny met an karantenn an konformite avek bann protokol lasante. Minister Lasante i konfirmen ki bann rezidan ki bokou i deza annan serten problenm medikal i byen. Antretan, zot pe ankouraz tou dimoun pour kontinyen obzerv byen bann gidans e mezir prekosyon pour minimiz transmisyon sa viris dan kominote. Lakonpannyen Seaworld in dir ki an se moman i annan bato dan por ki i travay avek ki an karantenn akoz serten manm lekipaz abor in teste pozitif pour COVID-19. Responsab loperasyon kot sa lakonpannyen, Selwyn Edmond, i dir i neseser e i pour sa rezon ki tou travayer lo por, espesyalman bann ki frekant lekipaz abor bato, pour pran plis prekosyon, e sa i osi enkli vaksen. An Desanm, nou ti annan bann bato ki ti'n aret lapes, zot in fini fer zot crew change, zot in asize, zot in atann, le 1er Zanvye zot in al lapes, ziska ozordi zot pa ankor fer ankor crew change. E dan laflot ki nou reprezante, nou annan kat bato, kat bato ki annan dimoun ki'n prezant avek sentonm ki'n sorti pozitif. E an se moman la, nou annan de bato ki an karantenn dan por. Bann tes in ganny fer, nou pe atann rezilta. So, malgre tou sa bann mezir prekosyon ki nou'n pran, i still annan transmisyon e i annan gran probabilite ki in ganny transmet par nou bann stevedores. Lo kote stevedore, nou konnen zot bann dimoun ki travay dan gran group, defwa dan pros proksimite avek kanmarad. E zot travay lo por, bon, i konsidere, mon mazinen, konman enternasyonal, zot annan akse avek lezot bann foreigners, bann maren. E i enportan ki zot servi sa loportinite pour zot pran vaksen pour zot prop proteksyon e osi pour proteksyon bann lezot dimoun ki dan sa lanvironnman. E nou bann stevedores, zot an gran nimero dan nou kominote. Ler zot fini travay an group lo por, zot al, sakenn i al dan lakour, zot al kot zot fanmir. So, vwala lenportans ki zot vin devan zot vaksinen. Ozordi, etidyan bann lekol Leta in konmans retourn lekol, me sa in ganny fer avek bokou prekosyon, kot zis en group zanfan ki'n konmanse ozordi, e sa group i ekspekte sanze tou le semenn. Depi le 18 Zanvye sa lannen, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti ofisyelman deklar larantre lekol. Me sa ti selman enn virtyel, kot bann etidyan ti pe fer leson dan lakour an servan teknolozi tel ki televizyon e internet. Se ozordi ki bann etidyan in kapab konmans al lekol fizikman. me pa tou ki pe al ansanm parey in leka dan lepase. Lo nivo segonder, selman bann ki pe al dan S1 ki'n al lekol ozordi. Ler nou lekip ti pas kot lekol segonder Pointe Larue, ti annan bokou paran an deor baro sa lekol e bann etidyan ti anndan. Zot ti pe ganny klase par laklas, kot apre sak laklas in ganny divize an de, avek apepre en kenzenn etidyan dan sak group. Tou mezir prekosyon ti pe ganny swiv, kot bann etidyan ti bezwen dan mask e dezenfekte lanmen ler pe antre anndan lakour lekol. Nouvo direktris sa lekol, Raymonde Lavigne, i dir ki i satisfe ki mannyer sa premye zour in konmanse. Mon byen kontan ki mannyer bann keksoz pe deroule, mon vwar bann staff byen motive, byen mobilize. Sirman i annan en kantite lobzervasyon pou fer. Konman en nouvo dimoun dan en nouvo lekol, obzerve, ou take stock osi of bann konsern, bann progre. Apre ou a gete ou pwen depar, lo kwa ki ou pou atake. Ozordi premye zour, fodre zot realize ki adaptasyon pour zanfan, alor nou bezwen ase fleksib. Donn zot, mon krwar nou'n atann zot tou antre pour nou kapab vwar zot tou. En pti keksoz ki mon'n obzerve pour ozordi premye zour, bann paran, bokou paran in vini, e mon ti pe koz ek zot kot baro, zot ti anvi antre, me selman mon'n kapab koz ek zot pour fer konpran i normal pour paran enkyet, anvi konnen, vwar ziska dernyen pwen kote son zanfan i ete. Me selman mon krwar mon'n koz ek bann paran, zot in konpran. Lezanfan osi sorti dan sa lakour pti zanfan. Zot pe grandi, zot pe konmans matir, la pe vin dan segonder, donn zot en pti pe sa lendepandans. Sitiyasyon ti parey kot lekol segonder Grand Anse Praslin. Direkter sa lekol, Michael Antoine, in dir ki ozordi i plizoumwen en zour kot sa bann etidyan S1 pe adapte avek sa nouvo lanvironnman. Ozordi ki nou'n fer, nou'n vin granmaten, sirtou dan management avek le trwa dimoun. Konman zanfan in vini, nou'n konmans screen zot, nou'n fer sir ki zot annan zot distancing e tanperatir, sanitize e plas zot dan bann laklas letan zot fini screen. Ki nou pou fer, se ki la premye zour i annan en pti oryantasyon, fer zot konn bann landrwa ki zot pou fer, letan nou fer asanble, nou dwell en pti pe lo lafason ki zot bezwen fer pour protez zot lekor. Msye Antoine i dir ki son lekol in travay lo en progranm ki pou fer ki okour lasemenn, sa bann etidyan pou ganny ase leson pour zot fer dan lakour semenn prosenn, letan i a tour bann etidyan S2 ek S3 pour vin lekol. Lo nivo primer, se bann etidyan laklas premye e dezyenm lannen, ansanm avek etidyan P2, P4 e P6 ki'n al lekol ozordi. Semenn prosenn, zot pou fer leson dan lakour, letan lot group i al lekol. Kot lekol Anse Aux Pins, prosedir screening ti mars ase vit e bann zanfan ti pe ganny dirize ver zot laklas. La, se selman bann zanfan premye lannen lakres ki ti annan en paran pour akonpanny zot. En paran i dir ki i byen kontan ki finalman son zanfan pe al lekol. Mwan, depi yer swar, i pa donn preski ditou. Donk, son sapat i mete, i tire, i mete, i tire, donk, pran en klin ki gele, i pe look forward menm pour ale. Mon krwar, depi lontan, i ti merit ale, wa. I pe al dan premye lannen lakres. Pour le moman, mon pa war li mal, mwan. Selman konmsi, konnen, ti demann en pti pe pli avan. Akoz manrmay in tro asize. Selman apre, en pti problenm, se ki bann pti manrmay konmsi pa pe servi mask. Apard sa, mon trouv li oke. Bann etidyan S4 ek S5 pou konmans lekol demen, a leksepsyon pour lekol segonder Belonie e Perseverance, ki zot, zot pou konmans pli tar. Sa laranzman kot sak group i al lekol sakenn son tour pou kontinyen ziska vakans. Minister Ledikasyon in pibliy son progranm pour bann laklas e pe ankouraz bann paran pour swiv, pour zot konnen ki zour zot zanfan pou al lekol e ki zour zot pou dan lakour. E bann etidyan lekol primer Baie Ste Anne Praslin pa'n kapab al lekol ozordi. Sa i apre ki Minister Ledikasyon in pran desizyon pour pa konmans larantre lekol laba ozordi, apre ki en ansenyan kot sa lekol in teste pozitiv pour COVID. An tou, sa lekol i sipoze akey 290 etidyan depi premye lannen lakres ziska P6. Direktris lekol Baie Ste Anne Primer, Monique Lesperance, i dir ki antretan bann ansenyan pe kontinyen zot progranm laprantisaz par WhatsApp parey avan. Byen, yer mon'n ganny en call, nurse in enform mwan ki i annan enn mon manm staff ki'n teste pozitiv. Prezan mon'n bezwen kontakte mon DHT, vi ki mwan mon ti lo compassionate leave, pour regarde, fer bann contact tracing, lekel ki'n mingle avek sa manm staff, e from there nou'n war pour dir i annan en bon group zot. So nou'n enform PS, e la desizyon in ganny pran pour ferm lekol. Sa bann ki dan karantenn kot zot la, i annan 29. E sa de trwa ki pa'n ganny kontak ek sa teacher, zot pe work from home la. Teachers pe anvoy leson lo WhatsApp, ziska ler nou a ganny lord pour retourn lekol, e la nou'n fini koz ek cleaning agency ki bezwen dezenfekte lekol antye avan ler zanfan i antre. E touzour an sa ki konsern larantre lekol, i annan Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki'n dir ki i satisfe avek fason ki sa trwa lekol ki'n vizite bomaten pe zer bann prosedir mezir lasante avek larantre. Minis Valentin ti vizit lekol primer ek segonder Perseverance e osi lekol primer Independent. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti konmans son vizit kot lakres Perseverance, kot ozordi ti larantre pour bann zanfan lakres premye lannen. Bann ansenyan ti dan mask e bann pti zanfan ti ganny met asize dan fason ki zot annan omwen 1 met distans avek kanmarad. Minis Valentin i dekrir son vizit konman en vizit sipor e pour vwar sitiasyon la ki larantre lekol i enn ki diferan avek bann nouvo prosedir. Minis Valentin ti answit vizit bann laklas lekol primer Perseverance. Laba se bann laklas P2, P4 ek P6 ki'n antre lekol ozordi. Dan sa bann laklas, i annan pa plis ki 20 zanfan e laba osi bann ansenyan ti'n met zot mask. Pour nou, depi lakres ziska P2, sa kantite nonm ki Minister in demann nou, 20 zanfan, i tonm byen. E nou fer sir parey letan nou pas dan laklas, zot in vwar latab in fini ganny demarke ater, ki bann zanfan pa pe kapab bouz zot latab, fer sir i reste dan sa kat kwen ki nou'n mete. E nou'n osi idantifye bann landrwa kot bann zanfan pou zwe, ki zot pa pe melanz ansanm. Break time i sanze. Ordinerman nou ti annan trwa peryod bomaten, apre break, apre 10 er. Me pour bann zanfan P1 ziska P3, zot pe fer de peryod bomaten, apre zot ganny zot break time, zot fer trwa peryod, apre zot pe ganny zot ler dezennen, apre zot pou fer trwa peryod apre midi. E P4 ziska P6, zot pe fer trwa peryod bomaten, ki vedir letan P1 i anba, zot pou pe fer leson, e zot ler manze osi parey, akoz zot pe fer trwa peryod, apre zot pou al dezennen. Me selman i pa sitan fasil akoz nou konnen zanfan i zanfan, sirtou menm si nou fer demarkasyon kot zot pou al zwe, bann ansenyan pou bezwen pe get en lizye lo zot, fer sir bann zanfan pa pe may kanmarad, gard distans. Lekol segonder Perseverance ti lot lekol ki Minis Justin Valentin ti vizite. Laba se bann etidyan S1 ki ti'n antre lekol e an tou i annan 12 laklas dan plas sis. Ki nou'n fer letan zot in vini, fer prosedir screening avan, apre attendance, apre nou'n anvoy zot direk dan laklas. Zot pa'n ganny sans pour bouz bouz lo sa, akoz sa zot pou group groupe. So nou'n bezwen fer zot direk al dan laklas avek zot ansenyan. E apre sa nou'n annan en assembly, in diferan, akoz nou'n zis servi PA system, ki zanfan in reste dan laklas, e zot in zis tann nou kot nou pe koze, sa ki'n kapab war nou, in war nou, lezot pa'n kapab war. Me apre sa ki nou pou annan, se ki bann teachers pe pas partou, pe market zot size. E apard bann lekol Leta, Minis Valentin ti al vwar sitiasyon kot lekol primer Independent. Laba se bann zanfan P1, P2, P6 e kindergarten dezyenm lannen ki'n antre lekol ozordi. E zot osi, zot ti annan bann diferan mezir prekosyon an plas. Ler nou'n konmanse this morning, bann marmay primer, zot annan drwa retir zot mask si paran in allowed zot. Bann ki paran in dir non, nou'n keep on. So marmay ti annan zot zipper bag, zot ti sipoze tir zot mask, sanitize first, retir mask, met dan zot ti lanvlop. I annan pa'n anmennen, nou'n provide zot ek bann ti envelope pour zot pandan lazournen. So apre, sanitize lanmen. Sa se maten, avan ler zot konmanse. Me selman during the course of the day, zot annan kapab servi zot bathroom as well, especially ler zot in fini zot break time. So before break, bann pti pti, P1, P2, kinder, first thing they do, they wash their hands, lav lanmen avan manze. Apre ler zot fini manze, nou fer zot lav lanmen avan go back to class. But in class, laplipar paran i donn zot zanfan en sanitizer. Apre osi, laklas, sak laklas i annan son prop sanitizer. E nou annan spare mask as well, in case i ariv okenn ensidan ki marmay pour zot i kase ki zot pou bezwen, nou'n provide sa as well. Apre ki ti'n konplet son vizit, Minis Valentin ti dir ki i vreman satisfe avek lafason ki sa trwa lekol in fer bann prosedir pour redwir risk transmisyon COVID-19. Fantastik. Partou kot mon'n pase, i kler ki bann ansenyan in prepare pour ozordi. I kler ki bann ansenyan i konpran ki pe arive. E i kler osi ki bann paran in anmenn zot zanfan avek sa lespri ki zot pe al operate dan en nouvo normal. So mon krwar sa mesaz in pase, e sa mesaz in ganny pase ekstrememan byen. I premye zour, nou pa pou war tou bann defayans. Me nou ki nou pe demann bann dimoun pour obzerve, note e kit nou enformen ki pe arive, akoz nou osi nou anvi aprann. Sa i en leksperyans ki nou pou aprann. E deza i annan bann keksoz ki ou a dir ou pe konmans santi. Par egzanp, ler nou'n pas kot en gran lekol, Perseverance i en gran lekol. E en lekol ki letan tou marmay i la, nou konnen pou annan sa lafors etidyan. Alor nou pe demande sa zafer vin en semenn, vin lot semenn. Eski sa a lavenir i pa kapab petet en solisyon potansyel pour rezoud en pe bann challenge ki annan kot lekol? So, deza nou pe konmans not serten keksoz. Alors, parey nou'n dir, e mon ankor pe dir, COVID in donn nou sans pour nou kapab antre lo en platform pour nou reflesir. E la deza, tou bann loportinite pour nou i en learning process. E Minis Valentin dir ki enn bann plan Minister Ledikasyon se pour enkorpor plis e amelyor relasyon ant lekol Leta ek lekol prive. In dir i parmi rezon akoz ki'n osi swazir pour vizit Independence School bomaten. Mon'n swazir pour vin Independence School parmi bann lekol prive akoz mon anvi konmans en nouvo relasyon ant lekol prive e lekol Leta. Mon anvi nou aktyelman konmans fer bann engagement ki prodiktiv, ki meaningful, ki prodiktiv, akoz apre tou, nou pe koz avek zanfan Seselwa. Nou pe koz ek zanfan Seselwa, nou pe diriz nou laprantisaz, nou lansennyman ver zanfan Seselwa, e mon krwar i sa landrwa osi kot i annan en gran kantite zanfan Seselwa. Alors, mwan konman Minis Ledikasyon, mon anvi konnen ki pase partou. E ou pou war dan mon prosen letap, kot mon pou konmans partaz mon bann plan pour ledikasyon Sesel, mon pou kree en departman ki koz zisteman lo devlopman sekter ledikasyon dan Sesel. E ler ou koz lo sekter ledikasyon dan Sesel, nou pa pe koz zis state school la, nou pe koz tou landrwa kot i annan zanfan Seselwa pe aprann. E sa misyon ozordi, mon anvi lans sa nouvo relasyon ant Leta, lekol Leta e lekol prive. Non, Lasanble Nasyonal ki'n aprouv bidze zafer etranzer pour en sonm en pti pe plis ki 95 milyon roupi e bidze pour Departman Tourizm pour en sonm 53 milyon roupi. Se Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, ansanm avek en delegasyon separe sorti dan le de departman ki'n defann zot bidze. Bidze pour Departman Zafer Etranzer in redwir par 13 milyon roupi konpare avek bidze lannen pase. Sa an rezilta plizyer lanbasad ki'n fermen e Minis Radegonde ti met lanfaz lo nesesite pour redwir depans, par egzanp formasyon bann diplomat pour fer lokalman anba gidans lezot ki pli eksperyanse. Departman Zafer Etranzer pou osi met plis lanfaz lo relasyon rezyonal e anmenn en nouvo lantant avek bann Seselwa ki aletranze. Minis Radegonde in osi dir ki Sesel pe konsider retir son partisipasyon dan plizyer lorganizasyon kot Sesel pa ganny bokou rannman. Nou pey enormeman lo kontribisyon, lo sibskripsyon, lo bann lorganizasyon enternasyonal ki nou ladan. E Foreign Affairs, nou'n konmans legzersis, nou bezwen kontinyen vreman fer en assessment detaye lo ki sa bann lorganizasyon i anmennen pour nou. E kot benefis i minim, ouswa napa, ouswa ki nou kapab ganny benefis dan en lot lorganizasyon, akoz fodre dir osi ki annan en kantite diplikasyon serten dan sa bann lorganizasyon, Kot sa i leka, mon krwar i pou neseser ki nou sorti e nou ava byento anmenn en papye kot Cabinet avek serten rekomandasyon. Minis, eski ou krwar nou pou a dezavantaz an term lekspertiz teknik ki nou kapab gannyen avek sa bann lorganizasyon? Me si ou pou pey en lorganizasyon, en legzanp, 50 000 dolar par mwan, par an, konman ou annual subscription, e sel keksoz ki ou perdi ladan se en scholarship, i kler kote balans i ale. Avek ou 50 000 dolar, ou a fasilman pey sa scholarship. So, ou pa devret reste dan sa lorganizasyon enternasyonal. Bidze pour Departman Tourizm i 53 milyon roupi, sa i bidze pour Departman Tourizm li menm e Lakademi Tourizm. Minis Radegonde in fer resorti ki Departman Tourizm pe fer fas avek plizyer defi, enn parmi se size formasyon kot Lakademi Tourizm. Lakademi pa pe kapab atir bann etidyan de kalite neseserman. E i fer alor ki a sak fwa pour zot atenn kota ki zot in ganny donnen, zot bezwen bes en pti pe nivo e al sers en pti pe partou pour ganny lakantite olye focus lo kalite. Nou annan osi sa progranm avek Shannon College. Nou'n train ziska konmela en santenn preske, anfen, nou annan apepre en santenn graduates Shannon e ki nou'n train a en gro pri. I en kantite larzan envesti ladan, i pa nanryen. Me ler nou regarde lo teren egzakteman ki sa 100, preske 100 graduates in anmennen, nou pa war bokou. Ki poursantaz etidyan ki train kot lekol, ki kalifye e i reste dan domenn tourizm alafen di zour, petet pour sa dernyen 3 an? Pour Shannon College, egzakteman, nou annan nou 92 graduate. E dan sa 92, nou annan nou en total of 42 ki pe travay dan lotel. Larestan, i kapab pe travay dan bann tourism related activities, parey DMCs, Air Seychelles, bann landrwa koumsa, ouswa zot kapab pe travay ditou dan lotel. Lo kote Lakademi Tourizm, an 2018, nou ti annan nou 83% nou bann graduates ki ti'n ganny train, ki ti'n ganny plase dan lendistri touris. An 2019 ti 88%, e an 2020, nou'n desann, nou'n ariv 45%. E rezon pour sa se ki lannen pase, apre graduation, i annan en gran nonm nou bann etidyan ki pa ti ganny sans neseserman pour al travay dan lendistri touris, an vi pandemik e lefe ki i annan serten lotel osi ki ti fermen. Bidze pour Bord Tourizm Sesel in ogmant par 1.2 milyon roupi pour fer sa ariv zis par lao 142 milyon roupi. Minis Radegonde ti dir Lasanble ki bokou lanfaz pe mete lo e-marketing. In osi anons sanzman an sa ki konsern biro ki Bord Tourizm i annan aletranze, an kontan Lasin kot pou annan zis en biro Shanghai. E lo ta ozordi, Lasanble Nasyonal ti aprouv en bidze 18 milyon roupi pour Biro Oditer Zeneral, en lofis endepandan ki fer odit tou bann antite ki resevwar en bidze avek gouvernman. Biro Oditer Zeneral i siperviz tou le trwa brans gouvernman, legzekitiv, lezislativ e zidisyer. Komite Zafer Enternasyonal dan Lasanble Nasyonal ti rankontre Sekreter Prensipal Departman Servis Sosyal, Linda William, i ti akonpannyen avek Beryl Laboudalon, Direktris Servis Sosyal, e zofisye legal Michelle Marguerite. Bi sa rankont sete pour egzamin protokol konsernan drwa bann zanfan an sa ki konsern prosedir kominikasyon, sa avan ki sa protokol i ganny soumet avek Lasanble pour ratifikasyon. Manm komite ti ganny enformen par delegasyon lo bann diferan lartik sa protokol, son lenportans e bann detay spesifik an relasyon avek sa konvansyon ki Sesel in fer bann amelyorasyon mazer. Sesel pou prezant son rapor avek Komite Drwa Zanfan kot Nasyon Ini an 2022. Bann manm ti ganny sans reponn kestyon e preokipasyon an konformite sa protokol, osi lo nesesite e reform lezislativ e lenplikasyon serten konstrent ki bann pti leta zil ki pe devlope i fer fas avek. Demen, le 16 Mars, lemonn i selebre Lazournen Mondyal bann Travayer Sosyal. Tenm pour sa lazournen i Ubuntu, mon egziste akoz nou egziste, ranforsi solidarite sosyal e kolektivite mondyal. Dan en moman kot nou bezwen gard distans antre nou, sa bezwen pour nou zwenn ansanm i pli for. An plis ki bann lalit abityel, COVID-19 pe anmenn ek bann azitasyon emosyonnel e lafatig fizik. Keksoz enteresan se ki sa bann leksperyans, malgre son kote negativ, i ranforsi depandans ant bann fanmir e endividi. Minis Patricia Francourt in dir akoz sa, nou bezwen apresye ki travay sosyal i en profesyon kle, en servis pour bann dimoun. Aktyelman, bann travayer sosyal i fer fas avek bann defi etik pandan sa pandemi. Dan son mesaz pour sa lazournen, Minis Francourt in dir ki i rekonnet ki an deor sa pandemi, bann travayer sosyal i kolabor avek lezot partner pour ed bann dimoun avek bann problenm lour e konpleks e promot byennet lafanmir. I annan en gran bezwen, Minis i dir, pour bann servis spesyalize pour ede redwir plis bann problenm sosyal, sirtou parmi bann zenn ki annan bann konportman riske. Reisit bann travayer sosyal pa zanmen kapab ganny met en pri avek, me plito mezire an fonksyon mannyer ki zot delivre zot servis e donn led. Manm Komite Fondasyon Kindness and Compassion in rann vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, apremidi. Responsab sa fondasyon, Beryl Dodin, in dekrir zot vizit koman enn ankourazan. Madanm Dodin i dir ki Prezidan Ramkalawan in ekout zot atantivman e menm fer serten propozisyon ki a ranforsi travay sa fondasyon e ede promouvwar sa bann valer. Nou'n rankontre avek Prezidan pour li konn plis lo nou fondasyon. Nou annan nou set manm. E bi sa meeting se pour li aprofondi son konesans lo ki nou pe fer. Par egzanp, lo kote nou misyon, kot nou pou edik bann dimoun en pti pe plis lo kindness and compassion. Sa rankont avek Prezidan in fer nou vreman santi nou, vreman nou tou bann manm in santi nou alez e in pran bokou letan, in montre nou sa lekout, parey nou dir. Apre nou kote fitir, konmsi nou fondasyon, ki bann proze, konmsi in brainstorm en pti, in donn nou en pe bann lide ki nou kapab fer konmsi pour pei, pour tou dimoun, lo kote kindness avek lo kote konpasyon. E la nou pral travay lo sa proze pour nou fer li gannyen. Kot apre i en hotline, kot dimoun pou kapab call, akoz la nou pe servi nou prop telefonn kot dimoun i call tou bann manm. E zot a konnen, par egzanp i pas en lanmor, oubyen i annan en dimoun petet in perdi son lanplwa, petet diferan keksoz ki fatig en dimoun, so zot pou konnen kote pour ale. Tou nou bann manm in train lo kote lekout, konfidansyalite. Kot nou pa kapab, nou ava refer konmsi at least, me omwen i kapab lev son telefonn, koz ek en dimoun. E avek sitiasyon COVID dan lemonn antye, Sesel pa'n ganny eparnye, kot i annan bann fanmir, parey ou'n dir, i annan ki dan difikilte, i annan bann dimoun ki menm anvi pran zot lavi. E eski zot in dir Prezidan sa ki zot pe vwar deor reelman ki pe arive? Nou annan bann ka reel nou, akoz konmsi ki nou'n eksperyanse, ki nou'n obzerve, ki nou'n war, e ki dimoun osi in call. So nou'n prezant devan li dan en fason konfidansyel, san nonm non personn. E konmsi pa, ler ou pe gete dan lakominote, dan lafanmir, petet kot lakour endividi, menm an vil, menm ou pou war kekfwa dan lari bazar. Me selman konmsi i still ou war pour dir i annan sa bann problenm dan nou pei. Madanm Dodin, nou konnen pour dir i annan en kantite sa bann NGO ki pe koz osi lo konpasyon, lo ed dimoun. Kwa ki pou diferan avek zot fondasyon? Wi, parey sa nou tou bann manm nou fer li volonter, konmsi kapab parey ler nou kot nou, menm dan weekend, konmsi annan bann aktivite kot nou annan kot lakaz bann dimoun endividyel pour anmenn sa soulazman. Lafason ki pou prezant devan nou, nou pou tret li, parey nou dir, parey en imen. Nou pou fer sa ki nou kapab pour nou ed li. E sa ki pli enportan, se nou menm, nou pou montre li sa kindness, sa konpasyon e sa lekout. Mon pe lans en lapel avek tou dimoun, konmsi be there pour lezot, konmsi donn sa lobzervasyon, letan nou war dimoun pas dan bor nou, nou fanmir, donn en pti phone call akoz nou dan lakour. En pti phone call, en pti text, konmela i annan teknolozi, kapab servi WhatsApp, nou kapab fer video calling. Annou pa kit personn tousel, konmsi sa ki nou kapab, en pti zes, i kapab fer diferans dan lavi en dimoun. Lotorite Meteorolozi Sesel i dir ki sa lasaler ki pei pe eksperyanse i normal pour sa letan dan lannen. Meteorolozis Egbert Cat i konsey dimoun pour bwar en bon pe delo. I annan ki dir i soley Karenm, me pour Lotorite Meteorolozi, Mars ek Avril i de mwan ki'n toultan pli so dan lannen. Sa i asosye avek en fenomenn ki ariv de fwa par an. Sa lannen i pou otour le 20 Mars sa mwan e apre le 23 Septanm, e i apel equinox. Sa letan, pozisyon soley an Mars i sorti dan lemisfer sid e al dan lemisfer nor, e an Septanm i vis versa. Alor, otour le 20 sa mwan, soley pou direkteman par lao lekwater. E pa bliye ki Sesel i zis 4 degre sid ek lekwater. E pa bliye osi ki pa soley ki bouze, se later ki fer letour soley. Meteorolozis Egbert Cat i dir equinox i enn bann rezon pour sa lasaler. I en keksoz ki lo nivo klimatik Sesel i totalman normal, akoz ler ou get bann statistik dan lepase, Sesel normalman i pli so pandan sa bann letan Mars, Avril. E sa i annan pour fer avek soley ki pe tant pe bouz nor, e a sa moman dan Mars, sa lannen i le 20 Mars, kot nou annan sa ki nou apel equinox, kot soley zis par lao lekwater. Alor dan sa bann faz Mars, Avril, in toultan pli so dan rezyon Sesel. Apre sa tranzisyon, Sesel i ekspekte antre dan sa ki ganny dekrir konman letan sek. Antretan, mwan prosen i kapab en pti pe pli so ankor. Ler nou get bann statistik Mars, Avril, Mars, on average, tanperatir i abitye dan en normal 31.2, e Avril en pti pe pli so a 31.6. E anefe, nou tanperatir pli so ki nou deza rekorde Sesel, in ganny rekorde dan mwan Avril, ki ti 34.8, e sa ti an 2013, an Avril 2013. En mazorite dimoun pe santi sa lasaler. Li ale, i vin pli so, ou konpran mwan? Akoz sanmenm sa ler i annan lockdown, dimoun i anvi al lo lans, detann son lekor, ou konpran mwan? Me selman, mwan, laplipar ditan, mon evite, mon reste kot mwan. I vreman so, i vreman transpire konmsi dan sa mask, i fatigan. Me selman ki ou a fer, nou bezwen mete. Me selman lasaler, wi, na peye konmsi koze, ou war. Toultan ou gete, ou war letan soley, lapli, epi preski parey menm. Mon abitye ek lasaler, mon kont i parey menm. En fason pour siport sa lasaler, se pour bwar en bon pe delo. Lasaler i en pti pe entans laba sa bann dernyen ler. Alor, se sa ki dimoun i annan pour fer, se zis keep hydrated, bwar en kantite delo. E ti annan en dife ki ti pe pran apremidi lo landfill, landrwa kot izin salte Providence. I pa ti en gro dife parey sa enn ki ti annan anviron 6 mwan pase. Portparol Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Jones Madeleine, i dir sa dife i anba kontrol e ki zot pe fer zot mye pour tenny li konpletman. Nou ti ganny en call lo stasyon ki i annan en dife landfill. E zot dir nou ki i ase grav. So nou deploy en masin avek kat zonm pour vin gete. E ler nou'n arive, dife parey ou war kot i ete, ti'n konmans pe flanbe. E nou'n contain li anmezir ki bann travayer kot lo landfill pe kouver li avek sa blan Despagne la. In pran nou en pe letan pour nou kapab contain li, anvoy delo, pez sa laflanm, akoz si nou pa pez sa laflanm, son risk ale i bokou vit. Prezan ki nou'n fer, nou pe esper bann la fini pour fini kouver li avan ki nou kite. E parey nou pou vwar, napa dan Espagne la, nou'n fini call transpor. E nou fer, avek PIE, nou fer provizyon pour ganny dan Espagne pour nou kapab, pour bann la ki travay la, pour zot kapab kouver. A sa moman, zot pa konnen kwa ki'n koz sa dife. I annan diferan fakter. So sa fakter kot dife ti pran dernyen fwa, i ankor la, i enn bann risk e ek sa letan sek ki pe kontinyen persiste, i bann fakter ki ede pour sa dife a li menm. E travay pe ganny fer, me petet i annan pti bout, pti bout keksoz ki pe ganny fer an plis ki a ede petet ki si en keksoz i arive vitman, pli nou contain li pli vitman, pli i anpes li vin dan en katastrof. Pour tanto nou pou standby la, parey mon'n dir, nou pou standby la, ziska ler nou vwar ki napa risk pour li realimen. E travay pou kontinyelman avek STAR ki pe kontinyelman kouver, zot annan de masin ki pe vini ankor, avek kamyon ki pou anmenn sa bann Espagne pour kouver li net. Mon pa konnen ziska ki ler pou ale, me selman nou a gete ki kantite letan ki nou pou bezwen la, nou bezwen standby. Annou revwar bann gran tit bilten aprezan. 27 nouvo ka pozitif COVID-19 in ganny rikorde depi dernyen mizazour. Minister Lasante pe entansifye kontrol e mezir prevansyon kot lakour bann dimoun aze North East Point, apre ki senk travayer lasante laba in teste pozitif. Larantre lekol, sa voyaz pa parey labitid, bann etidyan primer, segonder in ganny divize an group kot i annan zour kot zot pou lekol e zour kot zot pou reste dan lakour. Minis pour Ledikasyon i dir i satisfe avek lafason ki trwa lekol ki'n vizite ozordi in zer bann nouvo mezir pour reouvertir lekol. Lasanble Nasyonal i aprouv bidze pour Minister Zafer Etranzer e Tourizm, osi byen ki pour Biro Oditer Zeneral. Nou'n ariv a lafen sa bilten. Mersi pour ou ki'n swiv e pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC.